Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Mei 2022, roibaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surukhi. Bekanuni gorí ferabit forai tejarot gorédde hín bon goijjé dé, iskul bon nógoré buli hoiyé Bangladece, ziyán inkar goijjé am Ruáingga ókkole. Arakan plener begór óiya farailla ókkolore hána fani don bon gorí diyé Bormar militeri húkumote. Hóboror tafsil. Bangladecor húkumote hoiyé dé, Kokses Bazaror Ruáingga refuji kempor mazé fonnar ze mouka ókkol bon gorí félaiyé hín óilde ferabit fora de héndilla tejarot ókkol, iskul no, ziyán am Ruáingga ókkole inkar goijjé. Ezazot sára saladde híanolla kempor mazé húkumotor adikar ókkole dozon dozon iskul ókkol bon gorí félaiyé buli ekkán riport nelibar baade bicibbar din Bangladecor uzire hárjaye boyan hían diyé. Uzire hárjar ofise hoiyé dé, fonnar name bekanuni tejarot bon gorí félaiyé dé híanore Ruáingga fuaindor fonna foribar mouka ókkol bada dibar kucíc buli nohón sa. The New York Times e nelaiyé dé héndilla riportor juabor mazé húkumote hoiyé dé, híbaye beggúnlla hás gorí mela fuainde fonna fori faronnánor uore beci ehemiyot de. Ar ekkú bafe híbaye kempor bútore Ruáingga fuaindolla fonna foribar entezam ókkol gorí diyé. Fonnar iskul ókkol bon gorí félaiyé, mastor edde forainna fuaindore iskulot zaito nodedde hoódde hín misá edde banaiya hotá buli uzire hárjar ofise hoiyé dé hían BD News 24 ot leikké. Boyannama híanor mazé aró hoiyé dé, thiañ lenden goríbar duara fonnar ham ókkol óde Bormar karikulam mutabek fonna noforá de yáto oinno moksud loi aidiyoloji foila de buli andacá gorá za de héndilla ze honó ferabit fora de zaga yáto moktob kempor bútore nosalaibólla húkumote hósla diyé. Endilla ferabit fora de sentar hín solito dile híne fonnare tejarotor sis banai félaibo. Ruáinggar forainna fuain ókkol ar noiya nosol fuain ókkol fonna foribar mouka nofai, be-elomi murukko boni zargoi de híntu basaibólla Ruáingga ókkole nize anjam di hosto bisto gorí gas, bac, terfal di iskul ókkol bañdí elomor talim di aiyédde héndilla kissú iskul ókkol Bangladecor húkumote bañí félaiyé ar dozon dozon tala mari bon gorí félaiyé. Híanor notija noiya nosol ókkololla hóraf ar andár óibo de hían mehsus gorí Ruáingga somaji hókkor horkoti neta ókkol ar alomi insaniyotolla ham goróiya tonzim ókkole ferecani zahir goijjé. Ar hókkolla báfoiya ókkole hoiyé dé, elom manúicor buniyadi hók, hían bon goillé Ruáinggalla beci hóti óibo. Ar híane Bangladecolla honó bálai nuaníbo. Etollá añára Bangladec húkumotore aroz gorír, joldittú joldi taráre elóm faibar hók firai diya zook, ar bon goijjé dé héndilla iskul ókkol kúli diya zook. Arakan plener Cokto, Mrok ó Rasedong edde oinno town ókkolor mazé sahara loi asé dé héndilla begór óiya maincé Bormar militeri húkumotor tole beci duk far. Februari macot militeri húkumotor Social Welfare Relief and Resettlement or mutallek uziror ofise kemp ókkolor mazé soli di foron bon gorí diyé. Kemp saloiya ókkole hoiyé dé, thiañr homi óiye dé híanolla uziror ofise hána fani di nofarer buli hítara hoiyé. Coktor mazé decór bútore begór óiya maincór nouwan kemp asé, zeçé 10,000or uore maincé sahara loi roiyé. Héçiyar beci issá manúic Cin plener Cokto edde Paletuwa townor dormiyanot Kaladan doriya loi lagaiya fara ókkolor mazé táke. Mrok ur Miu Ugong kempor mazé decór bútore begór óiya maincór 500tán gór asé dé hítara yó búka morer buli kemp híbattu Jo Tin Tin iye hoiyé. Miu Ugong kempor mazé Cokto, Mrok u edde Paletuwattu 1,000or uore maincé sahara loi roiyé. Ar Rasidongor kempor mazé 10,000or uore manúic asé. 700or uore gór asé dé héndilla Coktor Tima farar bacinda ókkole militeri húkumotore háñtbar wapes goittó hoiyé. Lekin militeri húkumote inkar goijjé, ar farailla ókkole bóut dhoilla duk far. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, RBC sóiya dó fúnoya ókkol biyaggúlunore cúkuriya. Sóhi thaimor uore fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla cenel gúare sabskraib goron ar beci beci ciyar goríyore onno kiyóre saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.